এদিকে তাকাও। Yang hane kisa, ye. এদিকে তাকাও। কোন এদিকে? Da, me phani chini taku media rokno, hinkhe aini mung khe Nohon Reang. Hinkhe chwng tini ro Maruti showroom o phaimani khe bo je thangnai IPL ni somoyo, abo chini abo aro o Jitu Dhandana Dani keha khela tikhlema tongo. Hinkhe khela o chwngbo participate khaini. Hinkhe participate khaiye question answer riye chini mung winner list baikho. Hinkhe baikhomani poro mane kisita match paiye, final paiye, chwngno je showroom ni through te call khe je nani gari ake ake mung order wngmi nang malai phai gari. Hiye malai phaiya, malai phaiya chini mungono gari pho order wngkha, order wng pai khe, khe tini onek din ni poro khe chwng tini gari maina hiye tini anang biskango tok gari nuk temo rinai tini hand over khenai. Koi mas ni poro nungno gari rok mankha? Prai der mas, der mas twi rok wngnai. Nini kami hinkhe? Aini khe South Santi Bazar, hinkhe para hinkhe Puipa para, Bedagi. Nini mung hinkhe? Aini mung khe Nohon Reang. Tamo gari no mankha nwng tini? Ei Maruti Suzuki Baleno Sigma. Tamo ma tongkha nwng je omo hai khe kaisa khela thwngwi nwng je gari kaisa 9 lakh taka damni je omo hai khe gari manmani. Nwng bo bahai khao ma tongkha ba tei thwngnai, thwng tongnai lukurokno nwng bo bahai kok kwcharwi omo hai kheno manwi muchung? Poila no mosto khakchangwi ma tongo, mami khe bodin khe ekta thwngmo bai jodi se boro ekta jinis upor mai khe ba spo khe bang kha tong te joto tong tongnai ang ne, ang to tongmai mung bo tris kha kao. Hinkhe ang biskango sanai je chini cheherao je mobile twiwi tongnai rok ba chini Tiprasa phunto mane jekunu jati phunto je thung tongnai rok mobile kaham bai bebohar khe khe kaham no achieve wngnai, hamya jodi se mobile jodi bebohar khe khe hamya wngnai. Abo joto chini generation kaham generation no sanai biskango bodin khe thungye mane thongma ni wngkha wngtho hiya abono ang sanai khaksa. Acha, nwng o maya swkang, jepho 1-2 mas, der mas rok maya, manya hinwi chong tongo. Apho maya wng tongo, apho khe nwng tma nini bwkhao tma chong? Mai da manya, mantha to dong, na maya de wng mai chong tong ni ang bwkhao. Apho ho, ekdike khe bing sao maya, bole fake se, fraud se bing sao. Kintu aini bwkhao khe bo ma chong khe ekjon Alia Bhatt, boro actor, bono to joto sinio. Actress, ha. Actress bung advertise khe tongo ba bo mangnale thangmai nai ya hiya ni khao ma chongo na khe. Kintu onek jon sao, onek jon je maya, ari se mangko swkang chini se maya. Kintu soitto proman khe a tinio je chwng maya, chwng takhu chini Julia Debbarma bai. Mosto khe khakchangwi ma tongo abo bo eno. Tini jara maya maya hi sanai rok, tini hoito bang phunuknai. Aboni bo aswk no sanai je Tripura haste o norok simna puila manai mo. Chwng tini no puila mayo. Nwng khe Reang? Ang khe Reang. Chini Tiprasa, Tiprasa no puila mayo. Khakchang. Mane, omo first time man man bai belai tongthokha, tamni hwnkhe omo hai rok waisa phano Tripura o khub khwnaya khu, chwngno first time khoroknwi. Belai tongthokjak, belai excited wngjak, tamni bagwi hwnkhe le omo hai gari rok mannani kwpalo belai nango, aboni bagwi belai tongthokjak. Bwswk mas ni pore nwng gari? Obo 3 month rok wait ma khai khwna, borokni process pai wngwi. 3 month nwng tamo hwnwi chong bwkhao, mana hindi chong na maya hindi chong? Baksa baksa jora, kisa kisa jora to kisa confuse phaikha, omswk process lemon bagwi man glak kha, om hai uansukmani, khe ba tini obo successful wngkha, mankha, man ya ya ta, mankha ta. O jaga o kunu norok je gari nahar phuru ba amo hai rang puisa rok na rwna? Chwng o gari naharmani bisingo hwnkhe to chwng rang khoksa phano rwna nangliya. Actually, je chwng sajoknani bagwi je thepamani, oboni bisingo simi chwng rang rwna nangkha. Hwnkhe tabuk je nwng bwskangni salo je lukurok mo hai kheno taisa je season phaikhe Jio, kaisa IPL khela, o khelani bisingtwi thwngwi je mo hai khe manani digi rogo, bo bahai rok uansuk nwng je Jodi no bwskang bisi rogo mo hai jodi sujuk phaikha hwnkhe thwngwi mano, obo kunu rang thangnai jat ya, free no thwngwi mano, je nai tongnai rok no ang omono sana muchungo, thwngwi jani jani mane jodi kwpalo tongkha hwnkhe manwi mano, thwngwi mano, obo aswk loss wngya ta, nwng free sima thwngo wngkha ba. O khelani mung tamo? Jitu Dhan Dhana Dhan hin kaisa Jio apps tongo, Jio apps ni bisingtwi abo add phaio ta. Aro thwngo ta na? Aro thwngo. Hambai.